dunlo. Lasi rat kachesong ingtangpiklo, Arnam ahirjume lapen rat ahirjume non ilitum dolo. Laso apotsi BJP, Congress, ASDC arni arni si APHLC along nangchepa-okdun tanglo. Lasi neli rat det aphan, women wing atum aphan ta kachiningri henlo, kachiningri lahenlo, isomar, ilongri, ilongpat kachinghon angthek ilitum chepaklang lonang sangmarli, lapen ilitum kadokave sitame longri longpat kejoklo pulote itum thilot tame isomar atum ladak alanglitum chari ponlongpo, chalok ponlongpo. Lapen lirseng apirthe Karbi Anglong East West Dima Hasao ke kaiketa lirseng, kaiketa arve arni ilitum aphan arnam ipi. Lapusi itum kachesong ta phere nangne, therak nangne sangmarli. Pherere. Police aphan ta phere nangne. Pherere. Ladak SP, OC aphan ta phere nangne. Athe itum kachesong abang ke itum ahok atovar si itum kedam. Te non la jitu Meghalaya pen Assam ba Karbi Anglong so lamdon kachitok adui ahoi alam, give and take policy pu, laso aputhak apot Karbi Anglong alongle echet ta pekon longle pu kaningje dam aputhak apot nanglitum ko-ansi chinidam, kopisi puji? 10,434 square kilometer inchi sita akehai Tuliram Ronghang ke pakon ke lapen pipe jorje bang akhei aphan longle jor longle pu ama alangli methang kaningje. Bonta pini Assam border, Nagaland border, Meghalaya border, kopi apotsi ladak kengsang aso atum pi apot nangcherai aret? Pi apot ma leaders atum keklem lapen alanglitum labangso policy ke la ke corrupted policy lo. Lasi isi asar lamthe do, corruption happen in politics, not because of bad people, but because of the silence of good people. Lake chinidam lonang ilitum, corruption kachopanglip, kachojor, lahai kacheplang ke kahenodak a-leaders atum pen le la ke heri lahai kalukson kali, bonta kemesen a-leader atum ahok kachesong kethek kere kachinidet atum aseng tong avedet dojoi apotsi la ilitum alongle aphelang ta ingbobomlo sangmarli. Lasi ilitum kadokave ta rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Constituency do-an ta women wing pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. J I Kathar sir kejapon la along dunthip nang ma? Dunthip nang, dunthip nang. Women wing pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Youth wing pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rong asar basapi amei pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Karbi Anglong East West Dima Hasao pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Hemprek longle ti. Itum sang. Longle ti. Itum sangse. KKIP, non thelam dolang, pula nanglitum alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen J I Kathar angbong laso social media along non malom kachethang plup, hala Semson Sing photo kebi apot, Angtong Ingti Kathar aphoto si binangji pu apot nangli pisi pudamji ba Angtong Ingti Kathar aphan laso nanglitum APHLC asong pen kesor lo ma, mate kesor kali pu alam tong pisi pu, bidi langno tong kekoi pon ma pu la BJP ba Congress pisi pudam pu nangli. Ilitum APHLC pen ke kadokave sitame ning isi ingthin isi pensi ilitum ke klem nangji, dam nangji. BJP atum, RSS atum ilitum aphan la nangkethakdun lapen ilitum aphan lapuson nangkelang un-e, labang ke ilitum angbong chidiya seroi nai, chinghon seroi nai, lapen ilitum aphan BJP, RSS atum ilitum alongle nangkethi, ilitum anvan nangkethiji aphansi latum angbong klembomlo. Non sitame la ilitum aphan akehai J I Kathar sir aphan ke, alangliphan ke kapathiji pu an sitame abidi langno arjulonglo. Tebon sitame ilitum akehai J I Kathar sir alangli arjapthip lapen alangli ke, alangliphan ke jail pen sitame alangliphan beng haihedetlo, lapen alangliphan kaphere apotsi ilitum aphan ke anut kaprek aphan sitame ilitum aphan ebengtap ebengphru, labang ke ilitum police aphan ta ilitum chesong nangji. Chesong nangji. Aron alam ta ilitum chini pame nangji. Chini pame kadokave ta nangji. Itum aphan kadokave sitame, itum aphan nangkapasiksak atum aphan itum chesongvek nang. Chesongvek nang, chesongvek nang. J I Kathar sir aphan itum kroithip nang. Kroithip nang, kroithip nang. J I Kathar sir achethe pading nang. Pading nang, pading nang. Karbi Anglong East West Dima Hasao pehai nang. Pehai nang, pehai nang. No Autonomous State. No rest.